Masih malah ger. Datang adik betul berdoa. Jadi opong di kasar situ. Diri. Adik Nafisa itu. Mana bola itu? Kenapa nggak diambil? Bawa sana ambil. Ambil sana ambil. Ya pilek panas ya ndak. Apa itu tengaceh kan nih? Ini udah berombokan aku. Ayo nangis. Nangis sini tetora tadi. Tak kapok. Tak kapok. Ini resen. Betan tisu. Baik bantak. Sana angkat tanah yang nggak lihat. Oh, nggak nangis kalau adik pinter dia. Oh, pinter dia, nggak nangis katanya. Katanya nggak nangis. Mokor berunjak. Ayah. Sakit Adek. Yentun nano niki mokor berunjak. Yentun kau on. Aidi. Nambe tanti sunut tuh. Oh. Kakak berani diurut. Orang yang balon. Astagfirullah. Ya kembar niki. Tuh, adek kembar itu. Wih, ngerak kan. Entar lagi ya. Pegang. Sana. Ya teman-teman lagi dia lagi diurut Nafisa. Pandai mang bau keperasaan niki. Oh, udah berhenti.